Komiði sæl. Við stöndum hérna fyrir framan Efstasund 41 að tilefni þess að móðir okkar er 70 þessa mundir og hér getur að líta æskuheimilið hennar. Og við ætlum að fara með ykkur í stutt ferðalag og stikla á stóru í hennar lífi. Spennið beltin, nú byrjar þetta. Já, það var líka hlut af því sem að ég held að mamma væri norn. Við vorum að labba hérna og þessi staur, það var strákur hérna, ég var pínu lítill og strákur að stríða mér. Og mamma segir, láttu bara vera Böddi, honum hefnist fyrir stríðnina. Og það liði ekki nema 10 sekúndur og þá hjólaði strákurinn á þennan staur. Og enn þann dag í dag er ég alveg viss um það að hann er hefnist fyrir stríðnina. Ef ég man rétt að þá byrjuðu mamma og pabbi að búa hérna 1963 í Efstasundi 16 hjá Guðmundu og Fríðu og þau leigðu hérna í nokkur ár. Þegar Björnsafi var hérna á Sóltúni 2 árið 2003 að þá gerist hérna mjög skemmtilegt atvik við þessa kaffivél. Bara komin aftur hérna 11 ára síðan við þessa kaffivél. Þá var mamma og ég að bíða eftir afa, hann fór í smá bíltúr hérna með fólkinu hérna á Sóltúni og mamma ákveði bara að fá sér kaffi á meðan og hún segir við mig Æ, hvað á ég að fá með Böddi? Það er svo margt hérna að velja. Á ég að fá með kaffi brúsi, segir hún. Ég sagði, ég veit það ekki. Jú, ég fáði bara kaffi brúsi. Og svo setti hún litla bátlan sín hérna undir og ýtti á. Þá kom bara 2 lítrar niður af kaffi. Þannig þetta stóð, á meðan stóð kaffi brúsi, ekki kaffi brúsi. Velkomin heim. Hérna, hingað fluttu mamma og pabbi 1967. Áttum heima hérna í Hraunbæ 62 hérna á annar hæðinni. Og hérna fæðust við Óli, ég og Óli Rafn. Og það virðist vera staurar sem miklir áhrifavaldar í mínu lífi. Þessi hérna staur er líka mjög frægur fyrir mér að hana. Hérna setti mamma beisli á mig og batt mig við þennan staur. Þegar hún þurfti að fara inn og gera vöfflur eða eitthvað svoleiðis þá var ég bara þarna, komst ekki neitt.
Hérna erum við fyrir utan Eyktarás 21, þar sem foreldrar okkar byggðu og fluttu hingað 1980. Og síðan viljum við bara óska móður okkar innilega til hamingju með afmælið og við biðjum alla að skála. Litla glösum, skál.